Chapter 19. Sifani kodwa. What Yesenzo chapter 19 verse 1. Verse number 1. Tisihloko ndaba abafundi bakaYohane uMbhaptizi eEfesu. Paulus abafundi bakaYohane eEfesu. Kaloku thina uApollo aseKorinte. Apollo kaseKorinte. uPawulos owayethutshile amaqaba asenqa weza eEfesu. Verse number 2. Wafumana kuba bafundi bathile wadibana nabantu abasindisiweyo abaphethe eBhayibhile. Wahlangana nabo uPawulos baphethe eBhayibhile bacela uyakhazela ngenxa yabo.
wahlangana nabo Pawula benenkonzo zabo wabajonga Pawula umoya oyingcwele wababuza iBhayibhile sikhona babonakala ubuyesu babamkela wababuza umoya oyingcwele lo namamkela na nakhona nje Yabane sithisiwe ingabo bayingcwele lona wabamkela na wakhala yena Ngafunda kwincwadi yasenzo chapter 19 sivana inkonzo. Ncwadi yasenzo chapter 19 verse 1. verse number 1 sihloko ndaba abafundi bakaYohane umbhaptizi eEfesu abafundi bakaYohane eEfesu ke kaloku thina uApolo aseKorinte uPawulos owayethutshile amacala weza eEfesu verse number 2 wafumana kuba bafundi bathile wathi kubo wadibana nabantu abasindisiweyo abaphethe iBhayibhile wahlangana nabo Pawulos baphethe iBhayibhile bacele bahlasela ngenqayabo Jesus babacela sakudumisa wahlangana nabo Pawula benenkonzo zabo wabajonga Pawula umoya oyingcwele wababuza iBhayibhile sikhona babonakala ubuyesu babamkela wababuza umoya oyingcwele lo namamkela na nabamkela na nakhona nje Yabane sithisiwe ingabo bayingcwele lona wabamkela na wakhala yenze Jonga yima bathi intoka bathi ke bona kuye bathi ke bona wababuza ngiyababona baphethe iBhayibhile bacela bafase bathoba abantu zange babuze bayingcwele asizange sive ukuba umoya oyingcwele ukhona na asizange sive nokuva ukuba kukho umoya oyingcwele asizange sive nokuva uba ukhona bayingcwele hayi it's not like basange beze ngebayingcwele sababhala becala ngaye bathi zange sive nokuyiva lento kukho abantu abakhonzayo bathi zange bayiva inasa kaBhayibhile ubayingcwele inasa Akana bathi bahlangane baphalela yini baphalela yini bathawukwazi ukuba ngomtshado iwayini ngekho iwayini ngumoya oyingcwele nguyazisa inasa abadlali ibandla lidinga ubayingcwele ibandla lidinga umoya ubayingcwele ngomnikazi walo alikwazi uhambe ibandla angekho umnikazi sidinga wena moyingcwele ayifuna konke ke le nto funa abantu abazongena ngokuthathwayo
ingxaki ayonto ingekhoyo phendle seyilaphendle but iproblem ifuna abantu abazokhonekta kuyo kwabayaziyo kakonekta abayaziyo nabangayazi bayakhonekta ngoku kumayakele bathi bahlakele bekumbele phezulu lahle bangele ubasisenesintente wakele bangela myaka wakele bangela myaka nalapho bangele ukhona asiphakame phakathi isitulo kamuhle kelana nomfundi sisondele nawo sakhona bangele uyasokhoza My God, my God, my God. Yada yada tata tata. Jabba samantai. Yada la pascal. Jabba samantai. Yada yada la boya. Saikana mantai. Saikana. Satan. Yada speaking.